Han, ni baru Han ni. Ni baru. Ni baru ni tu. Kita ini berada kawasan Pungkasan Air Pancor. Ini sebuah makam, makam para wali. Berbentuk seperti masjid. Dindingnya berbentuk hiasan batu-batu. Makam apa ni? Guru apa, ketimbun di dalem. Iyalah, enten anak tuan guru, pelayu. Dia lain pada saq bebalu-balu tu lain. Dia keturunan dia. Aku masih berfungsi deh. Laguq ndaraq sini. Ya, kayak iya. Iya, tampak. Tampak yang. Berziarah di makam para wali sunnah. Ndeq. Iya, aman. Aman. Tidak mindahin aku. Hah? Ini tuh penuh nih. Dadah. Telampak. Dadah. Weh, empat mindahin, weh. Penuh, empat mindahin. Anak-anak. Yuk, nganten nih. Datang nih. Iya. Teman-teman, tidak apa-apa, ndeq, ndeq. Kita ngeremot. Ya. Nganten. Ha, ni baru, ha, ni. Ni baru ni. Ni baru ni pun baru. Tapi baru. Udah ini, mesti air. Assalamualaikum. Ada, ada, ada. Berziarah ke makam wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karang Duntal bae tolak ni. Wah, sepuh liman jari Karang Duntal, wah, tau. Wah, pusaka-pusaka Karang Duntal, wih. Iya, kedau, tau ne anu jari niki. Datuk Mustafa. Mustafa. Yang beliau. Ya. Berarti wah tahu sejarah Karang Duntal deh, beliau. Deh, tahu. Enggak no lengan tibe nek ingat Karang Duntal tuh penggitan ya. Termasuk jaran saq laeq mate di bawah bagi ni, ye. Mun jok bekel laeq dengan tulung. Bekel jaran. Iya, jaran. Termasuk laeq. Iya, satu parah mate di gerima. Laeq. Ada masalah, ya, Bali, laeq kan. Iya, Bali, Bali. Kebutuhan tiang ni, beng motor, laeq. Bismillahirrahmanirrahim. Ngedeng-ngedeng apa, ndaraq masalah-masalah. Wah, keka ada di sini. Keka. Ya, ada di sini. Tuan Guru Mustafa. Ya. Alhamdulillah. Sila. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi al-kirami ajma'in. Syu'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. ثم لجميع الأرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولمشايخنا ولمن له حقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها. الفاتحة. Bismillah.